kok. Pada masuk. Teh turun dulu aja teh. Puluhan pohon dan belasan rumah di Desa Bantar, Kecamatan Wanareja, Kabupaten Cilacap hancur diterjang angin puting beliung, Sabtu, tanggal 18 Maret tahun 2023. Angin puting beliung disertai hujan deras tersebut bahkan menyebabkan beberapa rumah diantaranya roboh dan rusak berat. Kuatnya tiupan angin menyebabkan rumah warga rata-rata mengalami kerusakan di dinding penyangga atap rumah yang banyakkan menggunakan kayu dan bambu. 11 rumah warga rusak berat, 4 diantaranya hancur. Bahkan, puluhan pohon di sekitar rumah warga juga roboh akibat kuatnya terjangan angin, beberapa menimpa rumah warga. BPBD Kabupaten Cilacap dan warga langsung berupaya melakukan gotong royong untuk membersihkan puing rumah warga yang mengalami kerusakan berat serta menyingkirkan pohon tumbang.